amasan pathian thu chom ki ma gen lengai tha thei dinga damna le hun pha ai pitu pathian kin ki pak thu gen wa hi tuni huna pathian thu cha pat ithu pi ding wa hi le Philippi bungli changli lalpa chun ki pa kun tikit ngin ka ki pa kun pathini na thu thiang tho sim do te uchan chi tu ding thakini mal zol pek ta hen amen ama sapenin lalpa ki pak jing theina dinga chun ki pak na bulpi lalpa Jesu Christa amange chu nei masa ngaya thudanga chun hukdamna a hi lo le pian thakna nei masa nge anga hi Christa pian thakna nei lo chun lalpa ki pak na nei thei tak tak lo dinga hi Jehova lekha thiam zilna lo tin nate kham hol na lo tin nate business bol na lo tin nate sum le pai mu nate zip le kar a hi lo le in le lo lam do nate ho hi khovel ki pak na hi lalpa ki pak na hi lo hi sol chak Peter le Johanin temple a chi layu kel kot mel hoi kiti namuna keng bai asuk dam pau kha bang je ka ki pak hi em ti hi i he thiam chi diugin cha da uma lalpa jesun tak salama dam lo hi veitin chengte mi thum le keng bai asuk dam te bon je banga kha ki pak theiu le thagaw lama dam na changte chu bang je ka lalpa ki pak lo thei ding hi em sol chak Paul le sila khale chanchin pha je ka Philippi songkul atan lai o kha bang je ka sol chak Paulin je Philippi bungli changli he zik the hi dim lalpa ki pak na thugu anei je kwa hi unaw te ho lalpa ki pak theina dinga chun lalpa Jesu Christa mina lungai na te gilkil na te dangchak na te hosi na te gen se na te haksat na te le gen theina te ho hi thok masa anga hi laphuk tu khatin lungai te ki pa kun eidin lo pi na ni chu ahungai tai ti again hi adik hi chanchen pha mathai bunga chang som le khat le som le ni na chun lalpa Jesun keima ji kami na hun ho set o ahun su gen thei o zo athu phalo zo si ahun hek phat o le mi ham pha la hi limun la ki pak takin umun wana la ki pak mandingu chu alo pi ngalin jegol ma chun lamawa zol nei te khale asu gen thei wa hi kha unaw te ho lalpa ki pak na hi amano ma no cross no crown cross lovin lalukhu thei poi ti hi adik nge hi sol sak Peter thot khat bungli chang som le thum na a Christa thokna athok pi te le hi dungzu in ki pak zon ati atom na dingin lalpa Jesun anung zui te kengin thithate la thu thuwa je kun ki pak jeng kiwin la wana la minu zik a hi zekin ki pak zo tawin ati tuni huna Christian te hi lalpa Jesu Christa hechien tu le nei tu te hiu chun Jehova le hin bangol din muna haksat gen the a hi lo le COVID-19 pandemic thil suk jekin le i beidong mai lo ding a hi ajek chu Bible in lalpa chun ki pa kun tikit ngin ka ki pa kun ati hi lalpan ama ki pak jing theding athu chan chi tu din emal zol pek ta hen